Forma lunga sindia numero sete. Lunga sindia numero sei. Lunga sindia numero cinque. Forma quadra numero cinque. Forma quadra numero quattro. Forma quadra numero tre. Forma tonda numero cinque. Tonda numero quattro. Tonda numero tre. Forma lunga numero sette. Lunga numero sei. Lunga numero cinque. Tonda numero cinque. Tonda numero quattro. Tonda numero tre. Quadra numero cinque. Quadra numero quattro. Quadra numero tre.